A child is laid to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping. So bring him incense, gold and myrrh, come hasten, King, to own him. The King of kings salvation brings, let loving hearts enthrone him. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, Son of Mary. Raise, raise a song on high, his mother sings a lullaby. Joy, oh joy, for Christ is born, the babe, the Son of Mary. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. A child is this who laid to rest on Mary's lap, on Mary's lap he is sleeping. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. Babe, Son of Mary. Son of Mary. Neihlamei Christmas ngai gayna ngai bam gay dai. Praise the Lord. God is good. And all the time. Ravguangc ta mpeyna khat daina thuanc ku e. Ai dumna khat na bam tuang e. Aniu tuang society kummei khou hei puanc guang lana aniu lungctowna bammei hei adi kam gay kan tu cho na kakhatna bammei tuang e. Kapaengc kazaeng hei tatmei ganv khou Christian the twna bam khwan sini, church khou bam paeng khou dungmei nai e, kandihna khou dungmei nai e, social hierarchy hei kumna naina lungmei nai e. Ntumei gaanvmei karih, ntumei nunc hei dawgaeng zaeng karihna ravkai kumei tuang church nganvna kumna nai e. Tiki aniu khou thu, aniu Ravguangc zanc khou rui khatni aniu pupouc dau ruina kariu guangmei tuang society hei ma gay hak ge na kumna chaklou e. Sei aniu khat dungc pating a bammei hei, ntumei gaanvmei alau thiam thakmei guayna kariuna bam e. Gay hak e, Ravguangc ta thuanc ku e. Dungcna bammei pang khou hei, lairik laisu heimei officer, administrator, ramh mak ge thei dusuan heimei, pari ra heimei, taanv taanc heimei, katuang katuang skills bai bai baina kumna bam gay kan e. Tiki Ravguangc zanc khou aniu guang kaduaimei ganv khou, akhatna swna bam bammei hei, hei hei Ravguangc hym khang e. Gay hak e, Ravguangc ta thuanc ku e twmei hei kumna sana bammei tuang e, kumna thuanc kuna bam kho twmei hei ni kaluaina meic guayna khou karian nimei tuang e. Meic sai swmei ruina aniu khang Bible bam hei kumna pa palou kan e. Pa palou kanmei tuang Bible kabuk tei The Gospel of Luke, Luke ruina kumna palou kan e. Luke tuang Gospel hei pat kanmei tuang pari luan kaguay hei sui suina sui lana kaduan naina hymei tuang Gospel de. Aniu ruina hei tuang book hei, hei tuang Gospel hei kahak rap tu khou karian akhat kanei kathumh tei pa key the. Hei tuang luan khou kumna how puni. Kum tina historically reliable swmei tuang source swna Luke khatni Acts mi hei hymeipu akhatna de twna mi hei mpeyna kha scholarship khou ni kumna sinna bammei tuang e. Aniu Christmas pari twmei ganv khou hei Matthew khatni Luke Gospel mi khou ruina aniu how the. Gospel padeih nai e tiki aniu Christmas pari hei, Christmas pari ramh mak ge thei Jisu Khrista puanna lungcdai thaumei tuang lam hei aniu Matthew khatni Luke Gospel khou how e. Mi hei kamung ramh mak ge thei event akhatnamei tuang lam tei Matthew khatni Luke ruina hyna bam khwan sini, kanei ruina ramei tuang thiak hei bai e. Tabui zaeng cho di kanei ruina rana bammei ramh mak ge thei hyna bammei tuang audience, dinclouna bammei hei laaloumei nunc tei bai bai twbi zaeng ruina Matthew hei gay thei Jihudimei nunc khang kumna hy tuang e. Kumna Luke Gospel hei Gentilemei nunc khang kumna hy the. Kum tina Christmas pari de tw bam khwan sini, katitna baihmei mamei ta kumna how puni. Christmas tuang characters Luke Gospel khou zauc pi ganv khou aniu Joseph how e, baanchara nunc how e, ningtingmei nunc how e, guangc Herod how e, Jisu Khrista how e. Aniu ruina hei nunc hei tukumhmei society khou tukumhmei maansei nunc cho tiki, kaikhunc khou ramh mak ge thei society khou ramh mak ge thei ravchap khou kabam status naimei nunc puni. Tiki Luke Gospel tuang characters Christmas tuang luan hei zauc guangmei ganv khou guay Jisu hei how the. Zechariah ruina Elizabeth ni kumna kahilou e. Mary hei hylou the. Baanchara nunc, lauziu gaenghmei nunc khatni Simeon khatni Anna mi hei lou e. Mi nunc tuang pari hei background gaymei kumna kathuk kathai gut pui ganv khou mpeyna kha liu ganmei tuang lulung khou ruina lung guangmei nunc e. Kaniw tuang pari hei kum tina Luke Gospel hei Gospel of the Poor, lungcsimei nunc tuang gaychamv buk twna ni kumna Luke Gospel ti hei kawna bammei tuang the. Kalam thu nsuanmei nunc ta zay thauloumei tuang pari hei Luke Gospel khou gayna kumna how the. Matthew ruina Christmas pari ramei khou hei Joseph tuang perspective khou ruina, Joseph tuang mikphaeng khou ruina kumna ra gay e. Kum tina Joseph tuang lam khou, Joseph hei ravchaptatmeipu e, kamei hei lungning gaymeipu e. Kum tina Mary ti hei kamei tii changamlou ni mak ge twmei ramh mak ge thei baanchara ruina Joseph khou kaina lianloumei kasumei heikumhmei hei khatni Joseph ruina sa patmei hei tuang lat hei record swlou gay puni. Tiki Matthew khou hei Mary khwan hei, Mary twmei hei patlou e tiki Mary khwan hei hylou mak ge. Matthew Gospel khou hei Mary tuang character hei silent sw tuang. Tiki Luke tuang Gospel khou ruina Mary kummei khwan hei gayna kumna sw e. Tingkauh tuang baanchara Gabriel, baanchara nunc khou rui sini kapy swmei archangel akhat the. Gabriel hei mi ruina Mary ta kasu e. Kumna Mary ruina kasumei tuang lat ta ni kumna hylou e. Mary ruina Mary tuang hymthuan lu twna bammei ta ni kumna hylou e. Heikumhmei tuang hei gayna kumna record swlou e. Elizabeth kummei ntumei tuang figure, nakampei sw bam khwanmei, heikumhmei tuang figure hei ni Luke Gospel ruina kumna hylou e. Kumna ntumei nunc ti hei ni Luke Gospel ruina kakhwan kumna tinailou da re. Mi ta kumna zauc bammei ganv khou, Jisu Khrista pualou the twmei ganv kalum khang guangmei ta, Matthew Gospel khou hei ningtingmei nunc, mei nunc hei lungcgaymei nunc the twna kumna sa nuh the. Kaniw ruina Jisu Khrista ta kalum khang guangmei ganv khou kaipat kaman kung kungmei ni kumna phungc guangna tii kamei ta aniu how the. Tiki aniu ruina Luke Gospel khou zauc bammei ganv thu baanchara nunc ruina lauziu gaenghmei nunc khou sarinmei tuang lianloumei tuang lam tei kumna how the. Asei tuang passage khou scripture reader ruina ni thanna pa palou kamei ta how the. Kumna tingkauh khang kangdai rui Ravguangc ta thuanc kanmei tuang lauziu gaenghmei nunc ruina eyewitness swmei mpeyna kha, icham chapmei maansei nunc ruina heikumhmei kum kanmei tuang experience de. How ni how liang kanei kan mak ge. Extraordinary, phenomenal ram mak the, supernatural. Heikumhmei tuang encounter hei icham chapmei nunc lauziu gaenghmei nunc ruina how kanmei ta Luke Gospel ruina kumna hyloumei tuang khatni record swloumei tei aniu kumna pana bammei tuang e asei hei ni. Lauziu gaenghmei nunc tuang quality khou asei hei kumna asei zingbangc hei zauc cham kho twna kumna karian nimei tuang the. Aniu lauziu gaenghmei twmei hei aniu Bible khou ni gayna kumna how the. Aniu khou illustration mpeyna ni kumna nai e. Old Testament ganv khou aniu Genesis thaureymei khou ruina zauc e thei patriarchs, Israelmei, Jihudimei pupouc nunc, Abraham kummei, Moses kummei, ram mak ge thei David, hei nunc guay hei ni kaniw hei ni kumna lauziu gaenghmei tuang taanv hei kumna taanna guang e. Genesis 4 tuang 20 khou tei ni zauc e thei, Jabal twmei pu zanc kumna hylou e. Mipu hei kiruai ruaimei pu, khatni kiruai ruai lana pheykai kating lana lungctatmei nunc pupouc the twna ni kumna record kumna swlou e. Kaganv khou tei bak ni kandiu, kakaipouc ni kandiu, kariuna lauziu gaenghmei tuang profession hei kumna taanc kariuna bam khwan e. Isaac kummei, Isaac nac nunc Jacob, Jacob ni heikumna hei tuang lauziu gaenghmei tuang taanv hei kumna talou e, Genesis khou ta how mei e. Kumna Jacob nac nunc kaguay, Joseph khatni kakai chana nunc guay ta ni kumna lauziu gaenghmei tuang profession khou taanna bammei ta ni aniu kumna how kan e. Kumna mpeyna kha noble swmei tuang, zauc karuhmei tuang, chakhwang swlou nuhmei tuang profession swna kumna kahow rey khou, thau rey khou kumna bam khwan e. Tiki Israelmei zat 12 hei Egypt khou huang key datmei ganv khou, kaniw tuang lifestyle hei, kaniw cultural shock akhat kumna kaniw hei face sw the. Kalam thu Egyptmei nunc hei kum bo tiki kaniw ruina, kaniw tuang occupation hei agricultural base, lau tai, lau ruaimei tuang taanv hei kaniw hei kumna gayna taanvmei nunc the. Kum tina, heikum ti biza khouringh khou na, kaniw daeng khou ruaimei ti hei kaniw kumna kahaw mak khe. Kalam thu khouringh khou na ruina kumna nabi ta sw kasi ni pi ti zaeng ruina heikumhmei tuang hei kumna how e. Aniu Egyptmei nunc ruina lauziu gaenghmei nunc ta nuh ni makmei tuang hei ni kumna how puni. Aniu thau reymei khou Genesis tuang account khou Jacob kakai kaikhunc Egypt khou kaimei ganv khou Joseph ruina sa kanmei tei, khoutei Joseph rui kachana nunc khatni kapu kai kaikhunmei guay khou sa the, Kanan khou lungc bammei achana nunc khatni apu kai kai the twna Pharaoh khou salou khang tat kan ni the. Kaniw khouringh nruaimei nunc e, kumna kaniw tuang lauziu pang akhatni kiruai guay khatni baihbaihmei kaniw khou naimei guay phungc kai the twna salou puni the. Pharaoh rui nangniw ta kaw guangna nangniw tabui taanv taanna lungcmei nunc cho twna than pui thei, aniu pupouc nunc kumna, aniu pupouc nunc kumcna aniu khouringh nruaimei nunc e twna sa o. Kum ti thei, Egyptmei nunc thu lauziu nruaimei nunc ta lungc kariu khang karaeng lana kamei rui nangniw ta Goshen ram khou tiilungclou puni the twna. Egyptmei nunc ruina lauziu nruaimei nunc ta lungc kariu khang karaengmei tuang lam khou kumna hylou e. Mi khou hei kaniw tuang lauziu gaekmei tuang profession ramh ki thei, hei tuang gun hei kumna Israelmei nunc ruina kabam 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 khou tatmei ganv khou kumna amaan khit amaan khit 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 kum kaimei tuang the. Tingkum 400 bu hei kumna Egyptmei nunc lev kumna lungc kariuna Egyptmei bangc khou kumna lungmei ganv khou hei tuang lauziu gaekmei tuang culture ramh ki thei occupation hei kumna maan kai the. Kumna lauziu gaekmei nunc tuang gun hei ni kumna maan khit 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 kaimei tuang the. Kumna kai kaimei ganv khou Palestine kandih khou Israelmei guang dammei ganv khou thu heikumhmei lauziu gaekmei hei asaekc nai bam khwan e tiki, taanv taanc ruai thay makmei nunc, skillful sw chak makmei nunc tei hei nunc ruina kumna lauziu gaekmei taanv hei kumna taanc e twna ni kumna history khou record sw dat e. Amuh nunc ganv khou kai dammei ganv khou lauziu gaekmei nunc tei hei ni society khou zauc kaina kumna lungc dat khwan e. Rabbi, ravchap ravriak khou kapi kaga dinhpouc nunc ruina lauziu gaekmei tei hei Israel lungc khou ban sw lana thing lana kapaeng thangc tazik ram khou gaeng ta nina de twmei tuang order kummei patmei ni kumna how puni. Mishnah twmei thu Jihudimei ruina, Jihudimei tuang oral tradition heikum o heikum riu twmei tuang, aniu khou Torah tuang paeng khou hylouna bammei khou heikumna akhat hei kumna ariu e. Mi hei kumna salou bo tiki, No one should feel obligated to rescue a shepherd who has fallen into a pit. Lauziu gaekmeipu akhat ruina khun khou tat kai bu ganv, khun khou tat kai bammei ta ariupui ganv khou kanlou nina de twna ning mak sini nuh de twmei tuang luan khou kumna hylou e. Lauziu gaekmei nunc ti hei kahu nungc thu gay hakmei tuang taanv bam swna, taanvna, chakhwang swna guang khwan e tiki, tingkum hei zu kai dammei khou thu lauziu gaekmei nunc ti hei lou kaina, paapmei nunc ramh mak ki thei, maansei le, maansei lungc kariuna bammei tuang status khou ruina outcast swmei nunc twna kaniw ti hei kumna laa guang khwan e. Kumna lauziu gaekmei tuang profession hei Jisu Khrista ganv kaimei ganv khou, Jisu Khrista lungc guangmei ganv khou ta ni zaucpui ganv khou kaniw hei mpeyna kha niamhmei tuang lwnlung khou, meic ruina chakhwang swlou makmei tuang lwnlung khou, lower class section society khou kaniw hei kumna lungc a bam khwan e. Tiki thu lauziu hei Jihudimei nunc khang thukliangmei tuang khouringh thu sw dat tuang. Pheylang khang the, zanc tu khang ni the, paap poulou khang ravkhaeng khang ni the, lauziu laudui khang ni the. Kum tina lauziu gaekmei hei nthukmei tuang occupation taanv bam thu sw e tiki, gaekmei nunc ta thu chakhwang swlou mak tuang, society mikzau thu meic gaymei khang puanc kulou mak khe. Kaniw hei panty, kaniw tuang panty hei taanv ranvna taanvmei nunc the. Phuaipung dui bam phuna chaeng tat gay the, kum tina meic le twna kailuang khou bam mak nga kabam baih thangc kumna tatna tatna hapta hapta bu bu tatna kaniw hei kumna tatmei tuang the. Kumpui ganv khou Israelmei tuang ravchap ravriak theilayna ramh mak ki thei, Sabbath tuang law kummei hei kaniw khang ngai ngam mak khe. Pumh hei, pumh sw thanmei tuang law kummei riakdanv kaniw hei kaniw ngai ngam mak khe. Kum twna kaniw ruina taanv ranvna taanna kapaeng tanna bam e tiki, society meic nunc kandihmei nunc nunc zaengmei thu paapmei nunc swna kaniw tei hei kumna zau the. Lauziu gaengmei nunc hei kaniw tuang, kaniw hei lairik laisu ni kumna thay bammei nunc ramh la khang gay the. Kaniw hei, aniu ruina lauziu gaengmei nunc tw pwkhou aniu mpeyna kha ning gay e twmei thu, kaniw hei lauziu kapang kapang ruai lana, zuanc lana, syandui gayna patna kaniw hei lungc bam pwkhang aniu ninglou e tiki hei tei ramh mak bam khwan e. Nguay, kahu nungc Old Testament ganv khou thu heikum bam khwan e tiki, Jisu Khrista ganv khou thu heikumna khwan the. Kaniw hei, an English khou sa the hired, lanmei. Kaipouc thu ramh ma, lauziu kaipouc thu ramh ma tiki, lan kaipouc nunc rui lanlou twna kaniw thu phina tatna bammei nunc swna gay thangc kumna bam khwan the. Kum tina, Joachim Jeremias twmeipu, Jerusalem in the Time of Jesus, Bible thukmei na kathai khou nimei nunc nai the, hei tuang book hei ni kumna recommend swlou ni. Hei tuang Jihudimei tuang Jerusalem tuang lam khou mpeyna kathaimeipu e, scholarship khou ni mpeyna accepted swmei tuang book e, Jerusalem in the Time of Jesus. Kamei rui na hyloumei hei, lauziu hiu bampu, lauziu nowdui bampu, lauziu na bampu, lauziu gaekmeipu khou rui na liuna mak ge twna kumna sa e. Tabui zaeng cho tiki, mi nunc rui na zuatmei puat thu howmei puat kantan di the twna ningrey di nai e tu e. Kaniw hei, kakaipouc nunc ramh mak ge kumna hei nunc rui na zuan ni ta thu howna zuatmei tuang the, howna zuatmei puat ta thu laa tu e thei aniu khatni paap de twmei tuang khou, heikummei tuang stereotype, heikummei tuang ninglanmei tuang, ning bam khwanmei tuang kumna chuk bam nuh e, chuk mak bam nuh e tiki thu ning keymei tuang, heikummei tuang lwnlung khou nganvna kumna ning key e tw tuang e. Lauziu gaekmei nunc hei lungcsimei nunc ta represent swmei tuang e. Lungcsimei twmei khou hei, aniu Bible khou zauc e thei, aniu rui na lungcsimei tuang kaba asei dau thay bammei lana katitna kumna baihmei puni. Lungcsimei hei thow cho twna zauc gut pi ganv khou category mathangc mathangc kabang khou kumna kai nuh e. Reymei khou economically poor, hei nunc rui na syan dui, syan lan, kaikhun lakhun makmei nunc, tu khang zang khang ryanramei nunc, hei nunc ti hei kumna economically poor twna kumna sa e. Luke Gospel tuang audience khou zauc pwkhou, thow thow cho tiki mi hei maipui kummei, nkhu ru nana kummei, nap nai tumei nunc, mi nunc hei economically poor khou gayna kumna sanlou the. Mi nunc hei bang thu ramh mak, tiki thu ningtha ni sw ngam mak, dagakmei tuang panty khou, pharakmei tuang khou lungc a bammei nunc the. Economy tuang duan khou ni the, society tuang mikphaeng khou ni the, meic ding khou ni the, political tuang duan khou ni the, ravchap rariak khou nganvna kaniw hei nsuanmei nunc swna lungcsi tibi zaeng rui na kaniw hei ni ryanrana lungcmei nunc the. Heikumhmei tuang kaganv khou hei, kaniw tuang system hei zauc pui ganv khou, o, panty hei nai bam puni tei sini, panty hei nai bam puni di sini asei na ramh mak ge. Aman badammei ganv nai puni de twna ning khang sini, kungmei tuang lwnlung khou lungc a bammei tuang society bam khwan e. Kaneimei khou rui na physically poor, hei nunc rui na pumhluan khou nthuih makmei nunc, miktiatmei ramh mak ge thei, pheybaanv baumei, phaan gaymei ramh mak ge thei, ravsic gutmei nunc kummei, chuanchaymei nunc guay tei, hei tuang category khou physically poor khou hei kumna san kei the. Mi nunc hei lungcsimei khou rui sini, lungcsi diangmei nunc sw the kalam thu, kaniw rana kaniw khang taanv thay mak khe. Kaniw hei nei tu nei zang ganv khat khou depend swna nganglouna lung the, tu khang zang kaniw hei kumna ryanra the. Society khou, ravchap rariak khou, kaniw hei paapmei, kaniw tuang lwnlung ti hei, kaniw tuang paap zaeng rui the ramh the, kaniw pupouc tuang paap zaeng rui the, kaniw hei siang phangmei nunc the twna kumna lana bam khwan e. Kathumhmei khou, socially poor. Charuangc khou kaniw tuang status makmei muay the, socially poor hei tukumhmei nunc cho tiki, kaniw khou tu khang zang khang nai bam ni, khiukhing nai bam ni, maek bam ni, society rui na kaniw tei hei sideline swloumei, zauc keyna zaucmei, mi nunc ti hei ni kumna lungcsimei tuang category khou chanlou e. Mi nunc ki kumhmei mansei nunc cho tiki, dikha kakhamei, kapumc zuanmei nunc, heikumhmei nunc ti hei socially poor khou kumna kei. Kaniw tu khang zang khang nai bam nuh de. Kaniw tuang khiu khik ni nai bam nuh de tiki society ruina thu mpeyna kha lou keyna paapmei twna kumna zauc e. Mi tuang category khou tei lauziu gaenghmei nunc ti hei ni kumna hei tuang kang khou tei kumna sak kariulou e. Social ladder, aniu kandih khou, society swna lungmei khou, kailiangmei tuang thak khou kumna bam bammei nunc the. Heikumhmei tuang lulungc khou, lungc bam khwanmei tuang lulungc khou tei tukumh kan cho, ade Christmas tuang pary khou Ravguangc tuang zauzian laatow reymei kang kiu kaniw sw kan the. Amen. Aniu tuang theme khou Poubauhmei tuang zauzian ganv kau da khang kamei guang e twmei khou tei, hei tuang zauzian ta kiu kaniw laatow reyna, how reymei nunc sw kan the. Ravguangc Nac Mpouh Messiah puan guangmei tei hei kaniw sw rey kan the. Hei tuang cham tei hei sw reymei nunc sw the. First hearer of the news. Meic ruina dinc kadailoumei tuang ramh mak tuang hei tuang cham kani tiki first hand information. Tingkauh tuang baanchara nunc rui kaniw khou guangna dinc kahakloumei tuang the. Heikumhmei tuang lulungc khou khatni heikumhmei tuang kaman kung kamei tuang experience kaniw hei kumna laatow kan e. Kaniw chulapui zaeng ruina kaniw hei kaphian lana Jisu Khrista pualoumei tuang bam khou ta ni tat the. Kaniw hei first visitor, Jisu pualoumei tang hei kumna Jisu ta ariumei pang ta reymei pang tei lauziu gaenghmei nunc hei lungcsimei, society mikza khou lungcsimei nunc ta bammei ruina Messiah pualoumei ta kani how rey kan the. Asei aniu ruina zip thau rap tu khou ruina zip key dat nimei phau hei Jisu, Jisu twna sana aniu huayneyna bammei pu ta kiu ngana swna puan guangmei tei hei, heikumhmei icham chammei mpeyna kha society rui suanmei nunc e twna zaucna bammei nunc, lungcsimei nunc e twna zaucna bammei nunc ruina guangna ariulou rey kanmei tei kumna pary khou kumna how the. Kakhatloumei ganv adih kamna gay katu cho, adih kam san gaymei nunc cho twna kumna ninglou e kaniw hei. Kaniw ruina heikumhmei tuang kaniw ni khat sini ning bam kan mak khe tiki Ravguangc tuang charynmei, tingkauh tuang charynmei tiki kaniw howmei khou tei charynmei ram neihla neihla bam kan e twmei hei kakhatloumei ganv khou ningtang ngam makmei tuang azuh hei kumna nai e. Kaniw hei first proclaimers ni sw the. Kaniw khou lianloumei tei tingkauh tuang charynmei kaniw howmei tei kaniw ruina meic nunc khou guang lana Jisu pualoumei tuang bam khou tei heikum e twna kaniw hei kaguayna tei ralik sik sikloumei ganv khou chuloumei guay ta rui ni ngak sak sak the twna sa e. Kaniw ruina raloumei nunc, dinc patmei nunc ta ni kumna sw kan the. Hei tuang cham hei lungc a bammei tuang society khou tei kala ai katit katina pan kailou bammei khou tei Jerusalem hei kumhmei tuang ravkai taimei khou simrui swna bammei, dai kamei ravpu nunc tw la khou hei nunc kumhmei khou tei amuh nunc khou, tingku nunc khou dinclouna bam nimei tuang cham e twna kumna chaklou e. Heikumhmei tuang Israelmei tuang kaloumei Messiah puan guangmei tuang cham hei tiki thu kadat dik dikmei khou heikumhmei nunc ta ruina Jerusalem ravkai khou tana bammei nunc ta ruina kandihmei nunc khou Messiah hei pualou the twna dinc bam nimei tei kandihmei nunc khou rui sini zauc keyna bammei lungcsimei nunc ruina kaniw khou dinc kadat ta puni the. The reverse order. Charynmei tuang e mi hei. What an irony twna kumna chaklou e. Lauziu gaenghmei nunc hei Ravguangc hym ta, Khrista puan guangloumei khang ta Ravguangc hym thuanc reymei nunc ni sw kan e. Aniu verse 20 khou ta zauc e the. Lauziu gaenghmei nunc ta tei kaniw khou saloumei kum rapna kaniw rui sw kanmei khatni how kanmei khang tei Ravguangc hym thuanna guang da the. Ravguangc hym thuanmei nunc sw kan the. Jisu Khrista puan guangloumei tuang khou ruina sini, Christmas tuang pary khou ruina sini, lungcsimei nunc ti hei kumna zay kauh thalou e. Lauziu gaenghmei nunc kumhmei ti hei kumna zay kauh thalou the. Tau thu aniu lauziu gaenghmei twmei tuang title hei mpeyna kha kauhmei tuang khou sinswna bam the. Ravguangc khatni kamei nunc le twna hei tuang riang hei sa chap khang sinswna bammei tuang lauziu gaengpouc khatni lauziu nunc twna sana bammei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui na, ai hei lauziu gaengpouc gaymei e. Amei nunc rui na akhwan thay e, alauziu nunc ta ni ai rui na kaniw ta thay e twna kumna salou e. Hei tuang thuk kamei tuang lauziu gaengpouc twmei tuang title hei asei thu aniu ta kanloupui zaeng rui na aniu kumhmei Gentilemei nunc sw bam khwanmei khou tw rui, kawloumei khou tw rui na asei thu aniu khou ni pastor azu phwamling khou pastor twmei tuang lauziu gaengpouc twmei tuang title hei sinna mpeyna chakhwang sw dana bammei tuang the. Heikumhmei lungc khou aniu rui na chaklou nuh e khatni chariak thayna bam nuhmei tuang akhat chaklou nuh e mi kiu thu, not to repeat rui na mpeyna kha paenglan khana kha simrui sw kamei tuang institution khatni kaniw tuang hei tuang ravkai tuang institution rui na meic nunc ti hei mpeyna kha, meic nunc khang mpeyna kha puarit swmei tuang institution sw kanmei ta how e. Tax mpeyna nai kan e, mpeyna kha loukeymei tuang lungcsi lungcgay mpeyna kha khaklang bammei tuang zei thanmei than makmei phuammei heikumhmei tuang khaklang bammei tuang mpeyna kha naina meic nunc hei ryanrana guang kan e. Sei hei aniu ta zay thaulouna aniu ni phwamling naina lungc a bammei khou hei aniu tuang church ramh mak the, aniu tuang ministry ramh mak the, aniu tuang mission ramh mak the, aniu church paeng khou tabui tabui tuang association khou taanna bammei guay ni aniu lungcsimei nunc ta ramh mak the, meic baihmei ta oppress swna bam bo. Aniu thay makmei lungc khou aniu tuang system rui na meic nunc ryanramaimei nunc ti hei tii ryanralouna bam bo, zay thaumei phaan twmei hei aniu study swna zauc lana aniu tuang society hei khatni aniu tuang phwamling church hei bam khang nai e twmei hei akhat hei kumna sak paloumei tuang nai e. Ravguangc rui na lungcsimei nunc, lauziu gaengmei nunc ti hei kanac mpouh lungc guangmei Christmas tuang pary khou hei kaniw ta hei tii kazauhlou the, invite swlou the, invite swloumei khou tei kaniw rui na response swlouna kaniw rui na Jisu Khrista puatmei ta tei guangna witness sw kan the. Christmas pum hei lauziu gaengmei nunc pary hei ni kumna ra twna bam puni the. Mi tuang akhatnamei tuang pary khou asei hei Ravguangc rui na aniu ta ni, Ravguangc tuang pary khou hei aniu ta hei ni invite swna bammei tuang the. Ravguangc tuang pary khou aniu ni kazauh khang redemption story, kanloumei tuang pary khou tei aniu ni kazauh khang, aniu kanloumei khou tei bam tha, Ravguangc guloumei pu pualoumei tuang ke aniu guloumei laatow tha twmei tuang hei aniu khou than dana bammei tuang e. Asei zingbangc hei ni hei tuang question hei than dana bammei tuang e. Nang tuang mundau, atuang mundau, what is your response tonight? Twmei hei kumna aniu lungning kaikham hum dana bam e. Lungcsimei nunc rui na tingkauh tuang sanmei how the. Aniu baina, in other words, sa pui ganv khou, God reveals extraordinary things to ordinary people. Sarinmei tuang, tingkauh tuang sarinmei ta kiu nsuanmei nunc khang heikumna lianloumei tuang the. Kauhliangmei tuang sarinmei tei nsuanmei nunc khang lianlou the. Heikumhmei tuang cham kiu aniu khang the. Tabui zaeng cho tiki aniu hei the. Aniu kiu nsuanmei nunc the. Lungcsimei tw bammei kiu aniu the. Guloumei ta, guloumei laatow khang kage naina aniu ni mana lungcna bam khwan e. Lungcsimei twna bammei kiu aniu khwan the. Tiki Khrista lungc guangmei hei rui na Ravguangc tuang guangcdic khou aniu ta lungc gaymei nunc tiswlou dat khang guang tuang e nzianmei guay. Asei hei aniu pang khou lung tu the twna bam sini, mbaanv thay makna, pingmei duat matmei rui na padikna lungc bammei nai ti cho. Ravkai, ravkai guang khang meic thiak maek nga bammei nai tu cho. Guang bam khwan sini, kaikhun khou meic how makmei khou dupna tana bammei nai tu cho. Kandihmei rui nang ta phutlou pung e, Luhlou pung e, ramh mak ki thei luanlou, luan maklou pung e twmei khou lung gay kadanna bam puni. Lungh luan khou, bumaengh tuang luan khou, khatni charuangc khou, lungcsi langna twna, lungning thiam keyna, zakmei ruina, lungc khang bammei nai tu cho. Christmas tuang pary hei aniu kumhmei khang the kadai swna, aniu kumhmei nsuanmei nunc ta tei zay thaulou khang the. Luk tuang Gospel kalang 6 tuang 20 le 21 tei kumna palou ni e. Lungcsimei nunc, nangniw hei sangaymei nunc e. Ravguangc guangcdic hei nangniw khang e. Ntaw ndapna bammei nunc, nangniw hei sangaymei nunc e. Nangniw ta tingguhlou puni. Ntaw kapna bammei, nangniw sangaymei nunc e. Kalam thu nangniw nui puni. Mi hei the. Mi hei aniu khang rui twna puanc guangloumei Poubauhmei Jisu Khrista ruina dinc kahakloumei tuang gaychamv the. Mi hei aniu lungning sing ruina lwmlou bam tha, laalou bam tha twmei asei zingbangc hei meic guayna huayneymei le kazauhna makumh cham da kho twna kumna kariak nimei tuang the. Chuloumei guay khou shalom.